Gratuluję Zniczowi przede wszystkim świetnego nastawienia, charakteru, charyzmy, determinacji, żeby dzisiaj po prostu wygrać i się przełamać. O to wszystko walczyłem razem ze sztabem i z piłkarzami w tym mikrocyklu przed tym meczem. Wiedziałem, że musimy jeszcze czymś więcej odpowiedzieć. Odpowiedzieliśmy najgorzej jak mogliśmy już w pierwszej minucie i taki piłkarz jak Radek Majecki nie może mieć nawet metra miejsca. Daliśmy mu trochę i skończył 2 akcje jak powinien. W momentach, które są zawsze trudne dla drużyny, czyli zaczynając mecz i kończąc tą pierwszą połowę. Bardzo dużo w przerwie popracowaliśmy na tym, żeby właśnie pojawiło się to, co powiedziałem na początku mojej wypowiedzi. I było to. Natomiast było to tylko przez 5-10 minut, gdzie stworzyliśmy sobie jakieś sytuacje, ale nie wpadło i później znowu niesamowicie prosty błąd, który może nie zabija meczu, ale daje niesamowity komfort przeciwnikowi. I w ogóle te bramki, tak jak straciliśmy, to jest po prostu powielanie tego, co działo się wcześniej, pomimo tego, że mocno akcentujemy to, mocno determinujemy to, żeby to pole karne wyglądało zupełnie inaczej. Nakładamy na to też inne decyzje personalne. Zmieniamy też bronienie przy stałych fragmentach gry, żeby właśnie wywołać pojedynki, żeby w pojedynkach lepiej funkcjonować. Dzisiaj na pewno to wyglądało po prostu kolejny raz słabo. Dlatego jest to bardzo bolesna porażka pod wieloma względami. Oczywiście jest to trudny moment dla drużyny. Natomiast ja jestem kapitanem tego okrętu i na pewno bardzo mocno wierzę w tych piłkarzy, wierzę przede wszystkim ciężką pracę, jeszcze cięższą niż wykonujemy, bo ona dzisiaj nie przynosi efektu przez ostatni czas, ale pokazaliśmy, że możemy pokazać solidność i muszę nabrać z piłkarzami po prostu w krótkim czasie bardzo dużo energii do tego, żeby szybko odpowiadać już w środę, odpowiadać w sobotę i zrobię wszystko, żeby tak było. Dziękuję. Tak, do meču sme mali v počiatku meču dobrý vstup, kde sme zdobili brámku. Hneď byli sme bardzo efektívni v tom meču i zdobili sme prvú bránku. Dzisiaj pokazali závodníci, že trudno pracujú v týgodňu na tréningoch i mohli ste vidieť transfer do tej gry, kde sme chceli byť efektívni. To sme byli i mali sme v tej prvej polovie šťastie pri situácii Tichy, kde mohli zdobiť brámku. I myslím, že ten náš plán do toho meču pošiel tak, jak sme chceli. Ten meč sa ukladal dla nás i strelili sme dužo vážnu bránku Rádkem Majevským. Som rád za něho, že mu to tam pošlo 2krát i vedeli sme, že Tichy Benžu chce niečo zrobiť s tým vynikem i měli v druhej polove veľkú šancu, kde to skončilo stĺpkem. Mali sme šťastie, ale musím povedať, že ten meč sme měli pod kontrolou i chtěl by povedať celej družine, že pracovala a funkciovala veľmi dobře v defenzívie, kde přetivníka nepúšťala do šancí. Na oko měli viac gry i my vedeli, jak chceme grať. Vyšli nám kontry, ktoré sme v týgodňu zrobili. To ma teší, ale najvážnejšie je zainteresovanie závodníkov i ich pomysl, že vedia, čo už chceme, jak chceme funkciovať. I medzi sebou sú zainteresovaní a o tom gadajú už týgodňu či na tréningoch, tak to je dobré čutie do następných mečov, ktoré nebudú ľahké i potrebovali sme toto zvíťazstvo a som rád, že ostatní závodníci, ďalší závodníci na ľavke sú glódni a každý chce grať a tým pádom v tej družine je zdrojová konkurencia, ktorá nás posúva před. Chcel by som poďakovať družine za víťazstvo. Je to len jedno víťazstvo, musíme ďalej pracovať a funkciovať tak samo, aby sme tie výniky dla nás skořišťali.
Ďakujem.